Bangladecót miliyonor uore asra tákiyot loiyé de Rohingya refugee ókkolor repatriation ofan ASEAN decór bútore Borma asé de emozin ASEAN or daittor fottún zorurot maze karwai gorá foribó buli Rohingyar mosala muúmikká ai koumi fozzatóttun dormo forok gorí zulum gorá fozzatót foijjonto fori ait fare hoi cúru gorí Bormar zalem hókumote goijjé de zulum mozin Bormar hókumotóttun karwai gorí nal gorá foredde emozin goron saá buli Bangladecór Foreign Ministry Parliament Committee r Chairman Faruk Hane The Daily Star hóborot hoiyé de asé. Duibar foijjonto Bormar zalem hókumot Rohingya repatriation or karwair uore nakamiyab ói táikke de yián Bormar hókumote Rohingya ókkolor uore Rohingya ókkolor janor hefazotolla biccác di ai no fare de emozin Rohingya ókkol Bormar uzu wapes zaite repatriation nakamiyab óiye de buli Bangladecór Foreign Minister Doctor A K Abdul Momene hoiyé de asé. Bormar hókumotor torfóttu Julair 2019ot ASEAN or kessú zimmadar ókkol loi Bangladecót dukkót asé de Rohingya refugee ókkolor repatriation or hálotor uore zaiyóre saiyé de yián gom óiye hoi UN General Secretary r torfóttun buddí doiya zimmadar ekzon Noeleen Heyzer ye hoiyé de asé. Bormar hókumote Rohingya repatriation olla hámica toiyar buli Arkanor hálot thánda óiye fán gorí dec bidecóre hóbor ókkol zanai Bangladecór hókumotor uore elzam ókkol lagai karwai gorédde óileyo Rohingya refugee ókkole Arkanor bútore soledde hálot nizor hálot nize sai fare fán Cinor ambassador or torfóttu mocuwara dil de yiánoreyó Bormar hókumote inkar gorá mozin aij foijjonto Bormar hókumotor karwai gorá nakamiyab buli Rohingya repatriation or uore hoiyé de yiánore ASEAN or bútore Borma dec goilla asé de emozin ASEAN or dec bidecóttu mili Bormar hókumotor uore sibdi karwai goríbar zorurot buli hóbor ókkolot leikké de asé.